Halo semuanya, selamat datang di Rumput grass Channel. Di video kali ini, gue mau membahas sedikit tentang rumput gajah mini, uh, tentang cara perawatan dan juga cara agar rumput gajah mini ini tetap hijau, gitu. Sebetulnya, cara yang akan gue berikan itu sudah cara yang gue lakuin sendiri terhadap rumput gajah mini gue yang ada di halaman, dan juga beberapa ada yang gue cari dari internet, gitu. Dan ya, yeah, langsung aja kita ke pembahasan. Ya, jadi ini adalah rumput kejam ini yang ada di halaman rumah gue. Dan ini area pertama, dan di sebelah sana ada juga rumput kejam ini, area kedua ya, dan juga di sebelah sini juga ada rumput kejam ini, di ya area ketiga. Dan ini baru ditanam sekitar satu bulan atau kurang dah, kurang dari satu bulan gitu. Dan di video kali ini gue bakal... Ngebahas satu persatu review dari masing-masing rumput gajah mini yang di yang berada di masing-masing area. Oke. Okay. Nah ya jadi ini adalah area pertama yaitu rumput gajah mini gue yang paling lama berada di halaman rumah. Ini sudah kisaran bertahun-tahun kayaknya deh, lima tahun lebih ada di sini, ditanam dan dirawat. Nah di sini kita lihat. Ada rumput gajah mini yang baru ditanam, tapi mati. Tapi ada juga yang hidup. Nah, kenapa? Alasannya sangat simpel karena rumput gajah yang baru ditanam ini pada saat penanaman itu akarnya tidak menyatu dengan tanah atau copot, ya copot karena memang ya tanahnya juga ini kering, ya kering. Tapi yang ini memang, walaupun tanahnya kering, tapi akarnya tuh menyatu dengan tanah gitu jadi tumbuh. Nah kondisinya memang tidak terlalu rata tapi kalau dari atas kelihatan seperti karpetnya bagus sekali. Dan di sini ada beberapa tanaman dan juga pohon pohon salam itu ya. Ini setiap minggunya digunting seperti ini ujung-ujungnya biar terlihat rapi ya Tuh. dan ya sama seperti di area sini juga dipotong setiap minggunya ya. dan ini area yang kedua rumput kejam ini di dekat sumur cukup bagus sih cukup rata cukup padat juga terlihatnya tapi memang kurang rapi ya dan juga banyak kuningnya nih kuningnya karena memang sudah lama banget ini rumputnya sama seperti yang di area pertama ini udah bertahun-tahun tapi kenapa ini terlihat seperti bolong-bolong gitu karena memang alasan tuh sangat simpel karena ini berada di bawah pohon langsung jadi, eh, agak ketutupan ya cahaya mataharinya untuk masuk ke area dua ini, tuh gitu. ya bolong-bolong, enggak -bolong. padat. Tapi kondisinya bagus sih, gitu. Tidak kering karena memang teduh ya, gitu untuk di sebelah sini bagus-bagus rumputnya tapi di sebelah sini rumputnya agak kuning gitu ya karena memang sering diinjak dan juga jarang disiram sih sebenarnya kalau di area kedua sini gitu dan juga memang faktor usia ini udah lama banget dan juga jarang digunting beda sama di area pertama di area pertama itu hampir setiap minggunya digunting jadi daun-daun mudanya tuh selalu tumbuh itu. Nah ini area yang ketiga, ini yang baru ditanam sekitar satu bulan, cukup cepat penyebarannya, karena pada pada saat penanaman ini kecil-kecil, seperti ini ya, pada awalnya itu seperti ini, kecil-kecil, tapi ini sudah menyebar cukup lebarnya rumputnya dan pada saat penanaman tanahnya ini digemburkan dulu makanya jadi tumbuhnya tuh cepat gitu ya merata gitu lebar-lebar nah. ya ini lebar-lebar lebar-lebar Jadi sebetulnya cara perawatannya itu gampang untuk rumput gajah mini ini cukup menyiram menyiramnya 1 sampai dua kali dalam sehari ya. Tapi lebih dianjurkan sih dua kali sehari ya, itu di pagi hari dan juga sore hari, itu. Karena bagaimanapun yang namanya tanaman itu pasti membutuhkan air ya. Walaupun banyak yang bilang rumput gajah mini ini sangat kuat gitu terhadap cuaca. Tapi, untuk hasil yang lebih baik, gitu ya, kita harus menyeramnya juga, gitu, setiap hari, sekali ataupun dua kali, gitu. Tapi, lebih dianjurkan tuh dua kali sehari, tuh. Gitu. Nah, sedikit cerita untuk rumput gajah mini ini, sebaiknya jangan terkena bahan-bahan kimia ya ataupun ya seperti oli ataupun minyak ya karena akan seperti ini nih ini akan menjadi pada mati gitu ya karena apa jadi beberapa waktu yang lalu di sini tuh ketumpahan minyak atau oli sepertinya sih minyak gitu ya minyak dan di bagian sini penuh dengan minyak gitu ya penuh dengan minyak nah lama-kelamaan rumputnya tuh kuning kuning dan lama-lama mati nah, untuk tumbuh e, rumput barunya ini sangat lama gitu karena memang tanahnya sudah apa ya tercampur dengan minyak gitu jadi agak lama untuk tumbuh tunas barunya ini gitu nah, jadi diharapkan kalau kalian punya rumput gajah ini jauh-jauh dari minyak ya ataupun oli gitu karena akan merusak rumput gajah mini ini gitu. untuk rumput gajah mini ini sebetulnya gampang sih ya perawatannya dan juga penanamannya gampang banget untuk penanamannya ya cukup siapkan potongan-potongan rumput gajah mini yang bakal ditanam dan, dan ya tinggal tanam ke tanah tapi dengan syarat akarnya itu harus menyatu dengan tanah gitu Jangan sampai copot ataupun ya lepas gitu, karena itu tidak akan tumbuh gitu kayak di area satu tadi. Terus contohnya rumput yang baru ditanam itu mati karena memang dia itu dengan tanah. Dan juga untuk tanah ini sih sangat toleran ya terhadap tanah apapun gitu. Karena untuk di area satu, dua, dan tiga itu tanahnya berbeda. Untuk yang area satu memang tanahnya cukup bagus, untuk area dua ini yang rada-rada kurang bagus karena tanahnya ini tanahnya tanah keras gitu. Dan juga kondisinya memang ketutupan sama pohon dan untuk area 3 itu tanahnya tanah kering kenapa itu bisa tumbuh dengan cepat dan cepat melebar gitu ya karena memang selalu disiram tiap pagi dan juga sore untuk perawatan ya cukup siram 1 sampai kali tapi lebih dianjurkan dua kali sehari ya pagi dan juga sore nah singkat cerita minggu-minggu kemarin tuh sumur air di rumah gue itu kan uh, bermasalah untuk mandi aja, kadang susah gitu. Apalagi untuk nyiram tanaman, gitu. rumput gajah, mininya jarang banget disiram, bahkan ya sekali dalam dua hari gitu. Itu kan parah banget, gitu kan? Dan yang terakhir, pengguntingan ya, atau pemotongan rumput gajah mini ini memang kan eh, tidak terlalu diperlukan ya. Tapi memang, kalau untuk menjadi lebih hijau ya, memang harus dipotong, harus rutin ya, minimal satu bulan sekali lah gitu. Cuman kalau gue itu kan setiap satu minggu sekali ataupun dua minggu sekali gitu jadi ya untuk menumbuhkan daun-daun muda dari rumput gajah mini ini karena memang rumput gajah mini akan menguning jika sudah tua nah, dari itu kita harus rutin menggunting dari bagian-bagian yang sudah tua tersebut nah, jadi rumput gajah mininya tumbuh lagi dan hijau kembali gitu kalau untuk pemupukan itu tidak terlalu diperlukan karena memang sejauh ini gue sama sekali tidak pakai pupuk untuk di area satu, ada dua ataupun tiga karena ya tanam tinggal tanam aja gitu itu udah cukup. Tapi kalau memang diperlukan ya nggak apa-apa sih gitu. Sebetulnya pupuk juga bagus itu untuk kalau kalian pengen rumputnya lebih lebih hijau lagi, lebih segar, lebih sehat gitu ya pakai pupuk gitu. Tapi kalau gue sih nggak gitu. Kayaknya itu aja yang bisa gue sampaikan sekarang, dan jangan lupa subscribe channel ini, like video ini jika kalian suka, dan juga share ke teman-teman kalian jika kalian merasa video ini bermanfaat. Dan juga, ya, siapa tahu teman kalian ada yang cari info tentang rebut gajah mini, tentang cara perawatan, ataupun penanaman, dan lain-lain segala macam. Silahkan share, dan juga silahkan komen di kolom komentar jika ada yang ingin ditanyakan, ataupun kritik, ataupun saran, ya. Ya, yeah, terima kasih.